Okay, buenos días, buenas mga amigo. Presentalmente, Takio Aura on del Bypass Road, donde tiene que vir kita otra vez aquí. Si acordamos otros con el Diatun Vlog, aquel man abuelo y abuela, si nanay Vivian y también si tatay Ben. So, tiene kita que visita este mga tiempo kay por causa con el Diatun mga viewers, Tamira Aura na quiere sila sabe, quiere sila checkya si cosa ba el vida di kanda Sir Ben y también di Ma'am Vivian or conocido si nanay, tatay, Ben and Vivian. So sabi ustedes, aquí na yung background cuando iligayo ahora aquí, ya pwede umira el di ila payag, si Tamira ustedes ahora, taki no, bahayo. So, Chenea Jutay Tienda. So, como the last historia de Amon kay Chenela Jutay Tienda, ya sera, por causa na bien tormento, ya man bankrupt. So, ahora, ya mira kita, Chenea cuanto bilog laman. Po, Jutay Tienda. Pwede agad no, habla kita para tiene también manera de buscar la vida. So, sabi kita ahora, adentro kanila, man kita otra vez kanila, cosa ba kanila ya pasa. Okay. Ayo! Ayo! Oh. Atay! Mayong hapon! Oh, musta man? Diyan ta. Entra kita. Sabi kita nila sitwasyon. Bene, check kita. Okay, no, mga amigo, presentalmente bira kita otra vez con Tatay Ben y también con Nanay Vivian. So, Nay, kamusta man mong dua? Oh, okay lang, sir. O, maurag gihapon. Si Tatay, kamusta man? Okay lang ka? Wala, masakit ako tiyan. Nagsakit ang imuhang? Tiyan. Ano man? Ambot, nakainom ko gapi. Sakit mo ng tiyan. Oo. Doon na kayo nung nagtambal? Kainom na. Oh, okay. So, okay tay. So na ako diri karon kay last time atong giistoryahan atong inyohang kinabuhi, so medyo naatay gamay na murag kinahanglan natong ayuhon. So, kamusta man tong last time katong pag anhinako diri sa inyo sa may nahitabo after atong kwan? Nakita na ba ninyo ang video? Karon na Siya, nakita na ko, nakita sir. niya. Ikaw wala pa? Wala pa. Allah. Sao na lang ni Gron kay wa may nakita ni tatay. Unsa may nahitabo? Katong panahon. Wala, mo ito atong panghatag niyo, palit na mo sa bugas. Mas nasobra mo na gipalit-palit na mo ba? Nakabutang. Punat-punat po niya gamay. Oo. So ingani ni siya tay. Ibalik ko dire karon kay na ako'y tuyo sa imo tay. Pwede ba ko ihulam si nanay kadyot? Pwede man, wala may kuha na sa kuha. Ibalik lang man ako. Di mo na ko nakuha kawaton si nanay. Dili, kay ingani ni siya. Si nanay, dalhon na ako karon si nanay. Kay mo ato mig mag-grocery, palit mi para sa pag-abri sa imong tindahan. Punan na to ang laman sa imong tindahan. Okay? Okay, kayo. Nay, okay lang nay. Dako kayo. Kakuyog ka. Dako Okay, kayo pasalamat. So, mo ato mi dito, mamalit mi og grocery ha, dili mi mangita og kuan para kay nanay kay simple ba ka. Problema kit kada ko nay ba. Ya pwede yo observa kung tatay, chenele un poco ya cambia aquí. Si te acuerdas ustedes aquí atrás, oh. So ese el lugar donde si kanda nanay ta dormir. Mira to ako diya kichene si Kikomodol, ake ya pone sila trapal como tarpaulin.
Pero ahora ya mira yo, ya ponía si Tatay Ali palo, tiene mga retaso de aquel paletas niya kabakita sila kumutol bentana ahora. So medyo secure ya también si Tatay, kaya busca manera si Tatay mga lo que pwede lang palo que pwede encontrar, no? Tay, asa ni nakuha ni mo tay? Asa ni na pangita ka sa imong mga kwan sa mga Kuan ni siya sir kanang nay ni agi diri nga kuan. Di kuan man niya. Di baligyan niya na so nakuanan po to nga. Nakoy gamay nga kuan. Kay wala daw yung tampon sila panigarilyo daw mo ang kuan. Pali lang palita sa truck. Pila man ang palita? 5 ka buok 200 na to. 500 doon tayo lang ibaligya. Nako nawala yun. Pakta. Ah, okay. So 200 nakatabang pod no, nakatabang pod. So So, ipalit amukin. na ako. Okay na nay, lakaw tanay ha. Kuyo ka sa ko ha. Oh, sige. Si Tatay dire lang si Tatay. Ha. Di lang ko sa kay. Ay, wala tao, diri ba Sigurado ka tay ha. Baka naay mo mamisita sa imo dire ba? Wala ra man ha. Wala ra. Okay. So, So, baysa ko siguro diri sir. ha? Ano sa to? Nahadlok rawang bay. Sadlok sa imo. Mahadlok ko. Kay pangag na ta. Ako na po na yung basita. Alegre lang kita mga amigo. Albert si tatay no ito kung nila mas ken encanta or ken kung nila ay gusta kay na legende. Pero na imposible kung tatay na to smiling yan no. So ansina yung tabla. Diyan naman kita ko sa tapasan na di aton mga bida. Pero un poco de cambio ya pwede kita un poco de ayuda ya cambio di la mga bida di la mga sitwasyon aura takikita ya pwede kita mira LD ila mga blakita LD la mga risas kilaya sila tare so may kita tarda let's go todo. Ven man, junto kita. Ayuda na prójimo ta necesita. Maskin cosa pa'l situación, maskin cosa pa'l condición. Taquiel Gino Project, el amigo de todos. so nay okay lang ka diya nay Okay lang, Kaya sir. okay. Okay. So, paralye kita. Okay. So, sabi si nanay, no, si Bisaya nang kunay ha. Okay, sir. Okay ra po, no. So, si nanay kabalor yun na kumulko sa kita sabi, si nanay Vivian, sabi man, Subano. So, sabi yung jutay, pero, tiene kita que pregunta con el de aton interpreter luego el de mío misi si Jen él sabe le conversa Subano no so okay no so talika nato na ahora ta sige Pero el realidad, Mhm. si tatay, si tatay el Subano iwan na no? Siya ang subano. Tapos, Ako, siya di sa magsulti og subano. Ako ang nagsulti og subano. okay. kilaya kel el tang Ko sa lengguwahe. so unsa gyud ang imuhang kanang gina Istorya na ako, sir. ang sa tribo nimo gyud Akong papa, Christian, Pamili Flores. Mhm. Akong mama ang Muslim, Iyakan. Iyakan. So, marunong ka mag-iyakan. So, si Iyakan. Manginom na kewen embohe. Mola nakite. Awe we. Sabi po ko lang. Sige daw, Nay. Sige, Nay. Mag-iyakan Na, sa Iyakan. na, Iyakan. ako, Iyakan ko. Sige daw, istorya daw iyakan. Dangkipakon, Iyakan. Dangkipakin, Christian, Bisaya, Pamili Flores. Ang mama nako, pamili sa Kaluran. Iyakan, taga Basilan. Basilan. Tumahubong. Tipo-tipo. Mahubog. Mm. Tipo-tipo. Oo. El Diamond, na dimiside del dimio lolo también de Kapatagan. Nabasilan antes. Pero kay Yanaseo, aquí nace na Zamboanga,
ta acorda io, uno del hermano di mi abuelo, amo el security guard alina basilan antes en el cine, el ACME. Oo, Si ako. Lolo Manuel, el hermano di Lolo Tinoy, di mi lolo. Okay? So, ara nay, ngani siya nay, no? So, ahora, mga amigo, conversayo con Bisaya, pero chenio que pregunta, para makimpakilaya, aprende kita un poco, while para anda kita na di atong destinasyon. Ito kwento kita ko nanay, si nanay ka ito na raisin niya. Di ba? Sige na, ikaw mo kuan ha, mo tudlo sa amo paun sa pag storya o pagsulti sa Sinubano. Sinubano na ya. Oh. Sige. Na. Unsa man ang good morning or good morning sa atoa. Sa Subano unsa nay? Bais sa solom. Bais si Solom. Oo. Kosakel bais. Bais, ongonsop. Bais si Solom, Soksubanen, banda, mga Subanen sila. Pero bais, molongas si Solom, Subanon, Sog, Molayal. Oo. Banda na norte. Okay. Okay. Subano de Norte. Do norte. Sibugo. Sibugo. Okay. Okay. Sina. Kabar, akal tabla le, so, bais. Bais si solom. Bais si Solom, alyagal kanila na. Oo. Dila lugar. Na Sibugay. Sibugay. Quiere decir, te entendió ahora, quiere decir también tú, el tono, como habla que el chabacano de arriba, gatyon, otra la historia. Wala sina le sucede Pero, no. kasi tono, Tono, el bais, pati el molongas, semejante. similar, synonym sila. Pero Okay. otro palabra. Okay. Sige nay, kaninay, magbisaya ako, i-translate nimo ha. Oh. Maayong hapon sa inyong tanan, mga akong amigo diha sa ako ang vlog sa The Gino Project. Sige nay. Sumano Bais nay. sa labong. Dinyo John Sog. Mga kabagayan ko John Sog. Mga Gino Project. The Gino Gino Project. Oh, Yes. yes. Ayos eh. Sabi kita. Karon mangutana. Pangalan sa vlog, Gino Project. Oo, Gino Project. Ang ato ang channel, no? Okay. Nay, karon i-translate ni ha. Ako si Gino Franco Torres. Akon si Gino Franco Torres. Ang gwapo sa tanan. Og molongas laki salamnon. Guys, so kadang karam lang gwapo na. Habla pa sila. Naiya sa iyakan. Sige, sa iyakan. Ako si Gino Franco Torres. Torres. Niya ni Sadi Lela Haplela si Gino ni kami mong kalilahan. Iyakan ha. Oo. Sige, con el mga diaton mga hermano, hermana litamen tribo del Iyakan o el IP del mga IP alina Basilan, mga Iyakan, ali mga pamilya de la Torre, alina pamilya de alina Calleposporo Manadali, tiene dogan ali istorya lang ha, limitate habla. Tiene apuya na punta del dedo, sinasangre. Kay por causa ben gran del tronco ali na Basilan. So, buenas con ustedes ha, medyo si ken man tamira ahora. Tiene un poco, sabe se porque kaya tiene yung barkada. Best friend mo antes, cuando bata pa yun. So, ya aprendí un poco de Iyakan. So, habla kita, tiene mga jutay palabra, cuantos kita man kwento, si manda contigo sale, mga si habla no, awe, sino ba? So, tiene mga palabra. Sabi tamin kita man tao, suhog na daton lengguay, kaya aki kita dito sa eskwela. So, tali el di aton mga hermano, hermana también, no, na tribo. Si tribo to de Iyakan, tribo to de Subano, tribo to de Subanen, tiene Subano, tiene Subanen. Tiene tamen kita tribo de mga Kalibugan, tiene tamen kita tribo de mga Samal Bangingi. So, manada mga tribo, aki IPs, aki kanato na syudad de Zamboanga. Para kung nakelyos mga tauwi, no, bien bonito, kay de colores gayot, el klase-klase de gente, taki na syudad de Zamboanga. Tiene kita Bisaya,
tiene kita Chabacano, tiene kita El arriba de coco Chabacano. El Chabacano, sabi man, Si. iyakan. Tama. El iyakan, sabi man Chabacano. El tausog, sabi man Chabacano. Mix sige na todo. So como si Nanay Ara, tiene pa yung uno pregunta ko nanay before kita abahan para pwede kita man kaninay dialect gyapon ning Subano kay naatay mga Subano na diha sa Cebuco, sa Lanote, sa Gutalak, especially Gutalak diha sa mga diha sa norte. So karon sur. Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Cebuco, Zamboanga del Norte. So ara na ako'y kuan sa imo isulti sa sino Subano ha para sa ato okay. So sa tanan mga Subano, mga sulabok dugo, meto sabi ko kay un sangre, sulabok dugo. Te pido ayuda ustedes man con este channel, man subscribe, man share, and man like. Okay, Nay, Nay. Sige, Nay. Ako, mongonyo si Gino Franco Torres. Tawangan niyo sog project nun sa kaalam niyo og Subanon. Please subscribe. Subscribe. Subscribe sa atong channel. The Gino Project. Na Gino Project. Kaalam niyo og Subanon. Salamat. Unito al pasada. So luego mira se desquilaya. Kundi pakilaya kita te anda cosa ba le necesita compra, cosa le el lleva para na tienda. Ito mga basic no. Sabi man ustedes aki kasi na di aton syudad. Basta channel lang to cosa ta pwede ase el día. Taminya to maskin jutay man si tienda. Okay kasi. Kontra akilabla kita talya lang to, sintaw lang to, esperando to. Mira to sila. Igual aquel, habla conmigo, ya menciona si Nanay Ancina. So, ali aura, tamira kita el gente, si kilaya ba menya tamen na cosa el tiene kita un poco de cantidad para maskin pakilaya ay man multiply kel. So, mga amigo no kami, tainsinya kami aura con el diaton mga beneficiaries is tadali kita ara el pukot or net para pesca. So ansina Chenebes, pwede kita dali direkta el pescao. Pero mas bonito kel manda kita kanila aprende. Dali kita kanila el net. Dali kita el cosa debe pwede ase para si sila trabaja con un cosa para queda bonito. Itablagan kita tali el prospero el dito yung cosa to yase yam prosper kasi the best thing is to teach them how to fish kasi alya pwede tumira el manera di ila mira sila el importansya del un cosa ya pwede kita dali and thank you con ustedes mga dimi yung mga viewers el mga kinoy pa man subscribe ya ustedes no el manera kita ta pwede ayuda hindi lang ayuda lang kita na un cosas na cosa kita quiere dali na tiene también kita mga quiere también kita habla kita enseña un poco na vida naman kita eksperto pero mas kinkila na ayudahan kita pwede man to dali un cosa aprende también to dali kanila habla kita moral support para sila levanta otra vez na di la vida tiene bes paliga kayo tatumba kita pero aprende kita na vida levanta okay Ni kasabot tayo to. Nay, talo na kito. Sa ano ba masabot na nga? Ang sabot tura pero musip di ulti ba maka talo kay musipo ko. Musipo go. Nay, katong last time ni nag-istorya ka sa ko na katong first pag-adto namo diha, nag-ingon ka na duha ka usahay duha ka beses lang mo mukaon karon so kamusta man Tung ihatag nimo? Magkabuntag ingon ni Ben, mga ato ka dito sa tinda. Hina ko, mapalit ko bugas. Ingon niya, ikaw good?
Na nagpalit ko gisa ka sako, one. O na panabilin. Na ang nabilin, mao to ang gipalit nako para sa tinda, para maabrihan nako kung ina ko maagi si sir. Makita niya, wala nato asa-asa ang kwarta. Hindi na, ragibutang nato sa balay, sa tinda. Mao na nakaabri ko. Wow! Kana. Lakpakan kita. So, at sina, mira ustedes, es el mga pwede kita mira kita no, hilaya el manera, tapone na buen manera el cosa, ya dale el gracia el Dios. So thank you con Lord kay ta pwede kita este ase para anila no. Yo alegre con este man abuela kay maskin pa na dila edad 60 esos mga ano yan si sila senior siya si sila senior pero taase siempre el manera na cosa pwede ase menya kita so sina so okay so ligaya kita na diato na destinasyon. El amigo de todo. Ven man junto kita. Ayuda na prójimo ta necesita. Maskin cosa pa'l situación, maskin cosa pa'l condición. Taki el Gino Project, el amigo de todo. The Gino Project, the Gino Project, the Gino Project, el amigo de todo.